Ḽa mutsho wavhuḓi une ndi wa mvula. Mvula i a nyagea kha vhutshilo ha muthu na kha vhutshilo ha zwipuka na na miri. Zwoṱhe zwi ṱoḓa mvula uri zwi kone u tshila. Ndi tenda na vha no ṱavha ṱavha vho takala nga maanḓa hezwi mvula yone uri maḓi o ḓa. Haleluya. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Kha vha vulele hafhaḽa vha mabammbiri kha Genesi 6. Ehe. Vha thuswa nga nnyi? Vho Madume a vhaho. Vho Madume a vhaho. Ndi nnyi ane a ḓo vha a ḓo vha thusa? 6 verse 1. Ndi nnyi ane a nga vha thusa vho Madume ngauri a vhaho? Vho Maṱodzi vha ḓo vha thusa? Kha vha kha vha ri vulele vhahaṱuli. Vhahaṱuli chapter 6 vha sokou dzula vho ifara ngo ralo vha sokou dzula vho ifara ngo ralo vha sokou dzula vho ifara ngo ralo ee khou livhuwa khaladzi yanga. Hu na thimu ye ya vha i hone hafha murahu. Heyi thimu heyo ee ndi khou i rwela zwanḓa. Yo ita mushumo muhulwane nga maanḓa. Yo ita mushumo muhulwane nga maanḓa. Yo rabela na vhone vhe vha vha siho. Vho Ṋetshilanzi ndo tou vha founela na Vho Masekwa ndo vha foinela nda ri kha ri ṱangane kerekeni hu na mushumo mara a vho ngo vhonala. Ndi khou itela tshifhinga tshi ḓaho uri vha vhonale, ndi khou vha amba phanḓa ha tshivhidzo. Haleluya. Hu pfi huṅwe bulasini ho vha hu na muṅwe mukhuwa we a vha o fuwa dzikholomo na dzinngu na dzimbudzi dzawe. Hezwi o fuwa dzinngu na dzikholomo na dzinngu dzawe, hu pfi phele ya dzhena. I tshi dzhena heiḽa phele I khou dzhena nga lubuli ya sokotela. I khou ṱoḓa mini? Mbudzi kana nngu thiri. Ya dzhena ya sokotela nga lubuli. Hezwi yo no swika hafhaḽani ya ri ndi ḽa mbudzi, ndi ḽa nngu, ya nanga mani ya fara nngu. Ya ri hezwi tshi fara nngu ya ḽa zwa nga ngomu zwoṱhe, ya ḽa mafhafhu, ya ḽa zwa zwithu zwiṅwe. Ini ndi khou tou thoma nga zwithu thi thomi ngo kukuna marambo hu na zwithu zwiṅwe zwine na nga ḽa na fura. Hezwi yo no fura ya pfa i songo tou lingana zwavhuḓi ya fara kubudzana ya ḽa zwa nga ngomu ya ḽa zwa nga ngomu. Kha vha humbule uri i tshi dzhena yo dzhena nga gai nga muṋangoni nga kubuli thiri nga lubuli thiri ngauri yo vha i na mini i tshi dzhena aha ya dzhena ya ita zwoṱhe ya ḽa zwino thumbu yo no ita mini yo no fura i ri zwino ndi a ita mini ndi a shavha uri muṋe wa bulasi a tshi ḓa songo ngwana nga ngomu i tshi swika kubulini i tshi swika kha kubulini i funa u tou ita i tshi dzhena thengo kufha zwi amba uri a kufhei nḓila yo dzhena ndi lubuli i funa u tou ita hafha zwino muṋe wa nngu anga vhuya tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe afha upfi ya dzula ya humbula yo sedza henefhaḽa lubulini ya dzula ya humbula i ḓi ita nga tshifhinga i tshi ḓi henefhaḽa i tshi edzisa ndi a wana ri a fhurei i tshi ḓiya i tshi ḓi edzisa a u fhirei upfi ḽo vhuya ḽa kokovhela ḓuvha ḽa tsha muṋe wa bulasi a si vhuye a vhuya nga matshelo mara nga matshelo hezwi a tshi vhuya nngu hezwi yo ri i tshi ya hafhaḽani kubulini ya balelwa u vhona uri hafha kubulini ndi nga bva mara i khou ḓi dzhia uri mini hafha fhethu habe ndo lingedza u bva nda si fhire hezwi muṋe wa nngu a tshi swika i tshi swika kugulini ya ri tshi ri mvutu ya wana muṋe wa bulasi o ima hanefho yo bva mara zwino nga iṅwe nḓila uyu muthu a tshi ḓa hafha zwi amba uri ahuna zwiṅwe mukhuwa thiri u dzula o fara u dzula o luga zwino nga iṅwe nḓila heiḽa phele yo fhedza yo fa mara yo bva yo ḓiphina yo ḓiphina phele a yi ngo ḽa a yi ngo ḽa zwivhindi vhomabaki baba vho makamu a vha ḓivha ndi vhutshile muledzo kha ri konḓelele vhashu mbilu dzo ḓa na ri ḓo khunyelela lini fhethu hafhaḽa ha lufuno dakalo ngei phanḓa ri ḓo ḓi ṱangana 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 henengei. Baba khotsi Ramaanḓaoṱhe ri a vha livhuwa Mudzimu wanga nga tshau tsha uri wa vhe na riṋe ro ṱulutshelwa shaka ḽau Mudzimu wanga muḓinḓa wau ngoyo nga vha mu ṱulise vha mu ḓadze nga vhuṱali khotsi Ramaanḓaoṱhe ro no ḓi pfa zwithu zwinzhi ḓuvha ḽi tshi sala ḽi tshi kovhela ri vha ro pfa zwithu zwinzhi fhedzi tshe ra ṱulutshela tshone zwa zwino ndi ipfi ḽavho Mudzimu wanga ipfi ḽavho ḽi a tshidza ipfi ḽavho ḽi a ṱanzwa ipfi ḽavho ḽi a fhodza ipfi ḽavho ḽi a vhofholola Yes, Lord. Yes, Lord. Mudzimu wanga ṅwana wavho khotsi Ramaanḓaoṱhe a huna zwine a nga ri vhudza zwone o lindela vhone khotsi Ramaanḓaoṱhe vha tshi mu ḓodza vha tshi mu fha zwine riṋe ra tea u pfa zwone Mudzimu wanga khotsi Ramaanḓaoṱhe ndi rabela nga tshivhidzo hetshinoni uri u vule dzimbilu dzashu uri ipfi ḽau musi ḽi tshi ambiwa ḽi vhe na mushumo kha riṋe khotsi Ramaanḓaoṱhe ndi khou tenda nga hetshi tshifhinga uri Mudzimu wanga vha khou ri fha vhuswa hashu ho ri linganaho Mudzimu wanga a vha nga ḓo ri fha zwine zwa ṱahela Yes, Lord. vha yo ri ṋea zwine khotsi Ramaanḓaoṱhe muṅwe na muṅwe a ḓo ṱuwa o fushea Yes. vha khou fhindula mbudziso iṅwe na iṅwe ine muthu muṅwe na muṅwe a vha nayo Yes, Lord. Mudzimu wanga khotsi Ramaanḓaoṱhe vha khou fusha mbilu ya muthu muṅwe na muṅwe ane a vha fhano nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo Mudzimu wanga nṋe ndi khou tenda uri khotsi Ramaanḓaoṱhe ri khou pfa vhone vha tshi amba na riṋe nga vha vule mbilu dzashu nga vha vule nḓevhe dzashu ri thetshelese vhone vha tshi amba nga vha ro thetshelesa dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo amen. Amen. Kha vha vhale mabva 6 verse 1 ndo tou vha jambisa jambisa hazwo. Ha ri misi vhathu vha tshi vho anda fhano shangoni, ho bebiwa na vhananyana. Vhana vha Mudzimu vha lavhelesa vhana vha vhathu, vha wana vho naka. Vha vha dzhia, vha vha dzhia vhasadzi kha vhoṱhe vhenevho vhe vha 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 tshi vha takadza. Yehova a ri, Muya wanga a u tsha ḓo vhusa kha vhathu misi yoṱhe. Huno Yehova a vhona vhuvhi ha vhathu ho anda fhano shangoni, zwoṱhe zwiito na mihumbulo yavho zwi zwivhi fhedzi misi yoṱhe. A vhuya a ri, Muthu ndo mu vhumbelani fhano shangoni? Noaxe ene, Mudzimu o mu ita nga vhuhwavho. Mafhungo a Noaxe ngea, Noaxe o vha e munna muvhuya o lugaho kha vha lushaka lwawe, e wa u pfana na Mudzimu. Noaxe o vha e na vharwa vhararu. 13. Mudzimu a mbo amba na Noaxe a ri, Vhufhelo ha ṋama yoṱhe vhu a ḓa, ndi ralo nṋe, ngauri shango ḽo ḓala zwa mavemu nga vhone vhathu. 16. U si, u sie buli ṱaḓulu, vhuhulwane haḽo hu vhe muyelo muthihi. 18. Hone iwe, ndi vhofha mulanga na iwe, dzhena gungwani na vharwa vhau, na musadzi wau, na vhasadzi vha vharwa vhau vha dzhene na iwe. 7 verse 5. Hanefho phanḓa. Huno Noaxe a ita zwoṱhe a tshi tevhedza zwe Yehova a laya. Noaxe na vha ene Noaxe misi yoṱhe ene Noaxe misi iyo maḓi mahulu a tshi ḓa fhano shangoni o vha e munna wa miṅwaha ya 501. Noaxe na vharwa vhawe na musadzi wawe na vhasadzi vha vharwa vhawe vha dzhena gungwani maḓi mahulu a tshi swika. Amen. Hafha ri khou pfa nga musi Mudzimu wo sinyuwa. Mudzimu vha khou sinyuwa vhe ṱaḓulu nga u vhona zwiito zwe zwa vha zwi khou itiwa fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Fhasi ha murunzi wa ḓuvha ho vha ho tshinyala. Ho vha hu tshi itiwa nga nḓila ine vhathu vha funa, vha tshi ḽa zwine vha funa, vha tshi ita zwine vha funa, vha tshi vha tshi ita zwoṱhe zwo vhifhaho. Mudzimu vhe ṱaḓulu vha zwi vhona, vha ita no tou zwi amba zwa uri eh, hafhaḽani kha ri tou thoma vha ri muya wanga a u tsha ḓo dzula kha muthu misi yoṱhe. Zwi amba zwa uri muthu o vha o sikelwa u tshila tshoṱhe. Zwi amba zwa uri Mudzimu vha tshi amba zwa uri muthu ha tsha ḓo tshila, muya wanga a u tsha ḓo dzula kha vhathu misi yoṱhe, zwi amba zwa uri muthu o vha o sikelwa u tshila tshoṱhe. Mara ngauri ha anda vhuvhi, ngauri ha ita nga u funa, a tumulelwa miṅwaha ye a vha a tea u tshila yone. Kale vhathu vho vha tshi tshila miṅwaha minzhi. 400, 500, 800. Mara ngauri vhuvhi ha anda, Mudzimu vha sinyuwa vhe ṱaḓulu, vha fhungudza uri muthu a tsha ḓo tshila u swika kha u fhira 120. Yo ambiwa nga maḓana aneo. Mudzimu nga u vhona vhuvhi ho anda ha vhathu, hu pfi a vhuya a amba ri muthu ndo mu sikela mini? Hu pfi e ṱaḓulu a vhuya a vhona, a lavhelesa a vhona zwiito zwa muthu, zwa vhathu, zwiito zwa vhathu, zwa muthu na mihumbulo zwi zwivhi fhedzi. Mudzimu vha nengisea vhe ṱaḓulu, vha vhuya vha vha nengisea vha vhuya vha tou zwi amba uri zwa vhukuma kuma heḽi shango ndi ḓo ḽi fhedza. Hezwi Mudzimu vhe ṱaḓulu vha tshi khou vhona zwi no khou itea zwi tshi khou vha nengisa, vha tshi kha ḓi gungula, vha tshi kha ḓi vhilahela zwoṱhe zwe zwa vha zwi khou itea, ndi vhona ungari zwe zwa vha zwi khou itea vhathu vha vha khou ita ngo funa, vha tshi nwa ngo funa, vha tshi ḽa ngo funa, vha tshi ita ngo funa. Ndi zwone zwe Mudzimu wa vhuya vha ri muthu ndo mu sikela mini. Mara zwino zwi khou takadza ngauri hu na muṅwe munna we a vha o khethea hafha. Hu na muṅwe munna we Mudzimu vha vha vho mu khetha. Mudzimu vha mu ita uri zwa vha mu vhona nga kutshilele kwawe, vha ri hoyu munna u tshila nga nḓila ine nda funa. Ndi munna o lugaho, munna wa zwivhuya, munna a sa pfani. Nda mu fanyisa u fana na Yobo musi a tshi ambiwa nga Mudzimu a ri, A hu na ane a nga ene kha shango ḽoṱhe. Ha pfi hoyu munna o luga, ndi munna wa zwivhuya, ndi munna a sa pfani na zwivhi. A ambiwa na Noaxe uri hoyu munna u vhonala muvhuya kha ḽeḽo shango nga tshetsho tshifhinga. Hoyu munna o ṱalutshedziwa o vha na vhana vhararu na mufumakadzi wawe. A lenzi. ambiwa uri iwe Noaxe zwa zwino ndi khou fha mushumo wa uri hezwi ndi khou fha mushumo ndi khou nyaga u tsireledza mani ndo u vhona uri iwe wo luga ndo u vhona zwo uri iwe u ṅwananga ndo u vhona u tshi tshimbila nḓilani dzanga ndo u vhona u tshi tshimbila roṱhe ndi khou nyaga u tsireledza zwino ndi tshi u tsireledza ndi u fha mushumo hoyu mushumo ndi wa u tsireledza iwe a ri Noaxe sendela tsini Noaxe a tshi sendela tsini a vhudzwa mushumo une arali ho vha hu nṋe na vhone ṋamusi ro vha ri tshi nga ḓi postpone ra ri hu si ṋamusi murena Noaxe fhaṱa gungwa Noaxe fhaṱa gungwa a vhudzwa mielo yoṱhe ine gungwa ḽa tea u vha ngayo mielo ya ambiwa ha pfi ḽi tea u vha a muṅwe o vha tshi ḓo vha uri baba heyi mielo yo ye vha i amba yo ḓalesa na vhuhulu ha heḽi gungwa ndi ḽihulwanesa lunei zwi ḓo nkanganyisa vhuhulu kha vha tou fhaṱa nga vhone vhaṋe Noaxe a dzhena fhasi a dzhena fhasi ndi vhona ungari vha khou thuswa nga vhana vhawe ngauri vhathu vha vha sina ndavha nazwo hezwo ngauri Noaxe o vhudziwa zwa uri vhufhelo ha shango vhu khou ḓa vhufhelo ha ṋama yoṱhe vhu khou ḓa mara hu na zwine nda khou nyaga u ita uri iwe u tsireledzee Amen. Noaxe a ita zwoṱhe a fhaṱa gungwa ndi tonga ndi khou mu vhona Noaxe a tshi ya mulamboni a tshi yo rema matanda a tshi vhuya a tshi ita a tshi awela zwi tshi khou konḓa thi vhona unga u fhaṱa zwi a leluwa vho ḓi tshantse u fhaṱa zwi a leluwa Hai, no luthihi. dzi a vhuya Nga maanḓa. u tshi phula semende wa wa vhona ungari wa soko wa soko hu wa soko tama ungari vhaṋe vha nnḓu vha nga ri hai thina tshelede kha vha vhe vho huma vha ḓo vhuya nga matshelo dzi tshi khou phuliwa semende tshi dovha Yeah. a ya mulamboni a tshi khou tshimbila ndi vhona ungari a khou tshimbila na vhana vhawe na mufumakadzi na vhomazwale a tshi khou tshimbila ngauri ha vhanna vhararu Semu na Hamu na Yafete vho vha vhanna thiri ri khou pfa hangei gungwani na vhafumakadzi vhavho vha tshi dzhena u sumbedza uri ha vhafumakadzi vha vha hone ndi khou amba vhomazwale vha vha thusa matsiko na vhomazwale vha thusa vhomazwale matsiko hezwi vhomazwale vha tshi khou bika mazwale vha khou ṱanzwa pulethi hezwi matsiko mazwale vha tshi khou panga khuni ene vha khou vhasa mulilo matsiko vhomazwale vha thusa ma vhomazwale vha tsa nṱha na fhasi vha tshi lingedza u thusa Noaxe heḽi gungwa ḽa ambiwa uri ḽi funa u vha na guli nga nṱha mara zwi mangadzaho heḽi guli heḽi ḽine ḽa khou ambiwa tshifhinga tsha hone tshi tshi swika a ḽi rothi heḽi guli ḽi no khou ambiwa tshifhinga tsha hone tshi tshi swika a ḽi rothi a hu ngo pfi kha ḽi itiwe ḽi vhewe na tshitibo nga nṱha Yeah. ḽa ambiwa ḽa ambiwa ha pfi kha ḽi itiwe phera tharu ndi vhuraru wa mudzimu the Amen. ndi mudzimu Murwa. mudzimu Khotsi. a si mudzimu muṅwe mudzimu mudzimu khotsi murwa muya mukhethwa Yes. ḽa itiwa heḽi gungwa ḽa fhaṱiwa ma hezwi ḽi tshi fhaṱiwa Noaxe hezwi ḽi tshi fhaṱiwa o no fhedza a ha pfi Noaxe dzhena gungwani heḽi gungwa ḽo ngo tou fhaṱiwa lwa tshiphiri a ḽi ngo fhaṱiwa vhusiku ḽo fhaṱiwa muṅwe na muṅwe a khou ḽi vhona ḽo fhaṱiwa nga masiari naho vha khou ḽi fhaṱa vhusiku mara vhathu vho zwi vhona ḽi tshi fhaṱiwa ḽa fhaṱiwa heḽi gungwa ḽa fhaṱiwa Noaxe a fhaṱa a tshi fhedza a ri baba ndo fhedza wo fhedza ṅwananga ndo fhedza izwi ndi tshi ḓisa maḓi a ḽi nga dzheni maḓi a ri ndo shata nga pfula ndo shata baba mudzimu vha fhindula vha ri aha na bivhili ya zwi amba ya ri hu pfi Noaxe a ita zwoṱhe zwe mudzimu a mulaya a tevhedza u ya ngae a laiwa ngaho Noaxe a ita zwoṱhe zwe mudzimu a laya a ita u ya ngae a laiwa ngaho Noaxe dzhena gungwani u dzhene na murwa na vharwa vhau na vhomazwale vhau mara ndi khou ṱoḓa uri u dzhene na dziphukha nga ngomu kha ilo gungwa u dzhene na zwivhili zwivhili zwa dziphukha na zwivhili zwivhili tshikhokhonono tshikhokhonono tsha pfa ipfi ḽa mudzimu uri kha tshi dzhene gungwani mara muthu a lamba u dzhena gungwani ḓongololo ḽa zwi pfa uri hu na gungwa ḽine ra tea u dzhena khaḽo mara muthu a sa tende Muthu a zwi dzhia sa maḓi a ri no pfi u khou tamba nahone hezwi u tshi ita zwithu zwa mudzimu u vhona u nga ri a ngo to ita zwavhuḓi thiri ndi amba uri hanefha shango ri khou ḓi zwi vhona vha nga tori vha mutendi vha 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 dzhiwa vha tshi to nga ri a vho ngo to ita zwavhuḓi vha dzhiwa vha to nga dzi ngo to kerere zwavhuḓi mara nga ndi to takadzwa nga uri vhone vha ḓivha hune vha khou ya hone ende vha ḓivha mudzimu ane vha khou mu rabela ende vha ḓivha vhuimo havho vhone upfi mudzimu vha vala gungwa mudzimu vha ḽi vala eḽia gungwa zwa vhukuma kuma arali ho vha hu nṋe na vhone heḽi gungwa ndo ḽi sedza nda ḽi sedza vhulapfu ha hone nda ḽi sedza zwoṱhe zwe kufhaṱelwe kwa hone nda zwi vhona uri arali ho vha hu nṋe na vhone ṋamusi heḽi gungwa ḽiṅwe ḓuvha ḽa tshi nga ḓi lifhiwa ḽi songo fhela ḽa tshi nga ḓi lifhiwa ḽi songo fhela kha vha ḓo ri vhalela afho maṱodzi muhweleli 6 verse 6 vhaṱuli ma sorry vhaṱuli 6 13 14 kha vha ri 15 kha vha ri 13 14 15 Gideoni a ri, Yawee Muṋe wanga, zwithu hezwi zwoṱhe zwi ri ḓelani? Arali Yehova e na riṋe, mishumo yawe yoṱhe ya vhuṱoli i ngafhi? Ye vhokhotsi ashu vha ri vha ri hanalela vha ri, Naa a si Yehova we a ri bvisa Egipita? Zwino Yehova o ri o ri laṱa, o ri kumedzela zwanḓani zwa vha zwa Vhamidiani. Yehova a mu lavhelesa a ri, Tshimbila u na enea maanḓa au. Tshimbila, Gideoni u khou vhudziwa nga Mudzimu uri, Lwela Vhaisiraele kha Vhamidiani. Mara zwino hezwi u tshi vha lwela, ṱuwa, iwe tshimbila, iwe tshimbila wo fara aneo maanḓa. Haneyo maanḓa ane wa vha nao ndi one ane a ḓo u lwela u tshi lwa na Vhamidiani, u tshi lwela Vhaisiraele. Tshimbila wo fara aneo maanḓa. Aneo ḽeḽo pfumo ḽe wa ḽi fara, tshimbila wo ḽi fara ḽeḽo pfumo, ḽi ḓo u lwela. Ḽa pfi zwi ḓo nga hezwi u tshi khou lwa navho, zwi ḓo nga u tshi khou lwa na munna muthihi. Zwi ḓo nga u tshi khou lwa na munna muthihi. Heyo mmbi ya Vhamidiani zwi ḓo nga u tshi khou lwa na mmbi. A vho ngo vhala vha fhedza. Yehova a mu lave- a mu Kha vha vhale 15, 16. Yehova a fhindula. Yehova a fhindula a ri, Ndi ḓo ima na iwe, u ḓo kunda Vhamidiani, zwa nga misi u tshi kundwa muthu muthihi. U ḓo kunda Vhamidiani, zwa nga musi u tshi kundwa muthu muthihi. Holu lushaka lwa vha lwa Vhamidiani u ḓo lu kunda, u ḓo lwa nalwo, a u nga ḓo lemeliwa ni, a u nga ḓo vha na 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 u dinalea. Ndi ḓo u ṋekedza, ndi ḓo vha ṋekedza zwanḓani zwau, zwi ḓo nga musi u tshi khou lwa na munna muthihi fhedzi. Hoyu munna Gideoni a takala a zwi pfa zwa uri maanḓa ane nda ṋewa ndi khou ṱuwa na hanea maanḓa. Haya maanḓa ane nda ṋewa ndi khou shuma ngao. Zwa nga musi zwiḽa Davida a tshi khou lwa na Goliaḓa, a ṱuwa nga aneaḽa maanḓa a no nga sa a Gideoni e a fhiwa one. Gideoni a pfi, Ṱuwa nga maanḓa aneo, o u eḓana. Hayo maanḓa ane nda khou u ruma ngao zwi ḓo nga u tshi khou lwa na munna muthihi. Zwi, mmbi yoṱhe ndi ḓo i dzhia ya nga munna muthihi. Davida a ri, Vho Manenzhe. Davida a ri, Hezwi a tshi khou ṱuwa, o vha na, a tshi tshimbila na, na, na mufari wa tshiṱangu. O vha a tshi tshimbila na mufari wa tshiṱangu. Zwino ḓa zwoṱhe zwo vha zwi tshi tou thoma zwa ḓa kha mufari wa tshiṱangu zwi sa athu swika kha Goliaḓa. Zwino ḓa zwoṱhe kha Goliaḓa a zwi ḓi zwi songo thoma ha vhulawa mufari wa tshiṱangu. Mara zwino zwi ntakadzaho khezwi, kha vha ḓo vula 4 Samuele, Vho Magwanga. Samuele 17. Samuele ya u thoma. Zwi ntakadzaho hafha, hezwi hoyu Davida a na mufari, hoyu Goliaḓa a na mufari wa tshiṱangu, zwithu zwoṱhe zwine zwa ḓa zwi funa u thoma nga khaye, zwi funa u thoma zwa rwa mufari wa tshiṱangu zwi sa athu swika kha ene muṋe Goliaḓa. Samuele 17 verse 48. a tshi sendela uri a ṱangane na Dafita. Kha vha thoma vhala 41 henefho 17:41. Mufilista ene a ḓa a sendela he Dafita a vha o ima, munna wa u mu fara e phanḓa hawe. Munna wa mu farela tshiṱangu e gai? E phanḓa. Zwi amba zwa uri zwithu zwa ḓa zwoṱhe zwi ṱangana na mufari wa tshiṱangu zwi sa athu swika kha Goliathi. Kha vha vhale 48. Mufilista zwino o no takuwa a tshi sendela uri a ṱangane na Dafita, Dafita a gidimela o livha Mufilista a tshi takuwa u khou ṱonga, u khou ṱonga uri a ṱangane na Dafita ngauri hu na mufari wa tshiṱangu. Dafita u tshi ita mini? A ita mini? A gidima. Davida o tou gidima a tshi gidimela hune Mufilista a vha hone. Davida o tou gidima a tshi gidimela hune Mufilista a vha hone. Hu pfi Mufilista a tou ita mini? U tou tshimbila, u tou tshimbila. Mara Davida a tou gidima. U gidima ho ngo u sedza na zwi vhona zwa uri zwa vhukuma kuma ri khou ongolowa ri tshi ḓa kha zwithu zwa Mudzimu, vhana vha Mudzimu. Ri khou ongolowa ri tshi ḓa kha zwithu zwa Mudzimu, vhana vha Mudzimu. Hezwi zwithu kha ri tou zwi dzhia nga vhuhali. Ri nga sa Davida we a tou gidima a tshi gidimela Mufilista. Amen. A gidima a tshi gidimela hune a lwa hone dangani. Amen. Dziṅwe dzi Bivhili ndo dzi vhala ndi tshi dzi vhala dzi ri a dzi tu amba zwavhuḓi ni mara heyi iṅwe nda i vhala i ri a gidimela dangani hune a lwa hone. Amen. A gidimela dangani hune a lwa hone uri Mufilista a tshi swika dangani a wane Davida o no swika. A swike a wane Davida o no vha dangani. Amen. Ri khou tea u rabela uri zwa vhukuma kuma hezwi zwi no ḓa zwi tshi ḓa zwi ri wane ro no swika dangani. Amen. Hezwi zwine zwa ḓa Hallelujah. kha zwi ri wane ro no swika dangani. Amen. Yeah. Hezwi zwe vha vha khou ita miya nga mulovha, hezwi zwe vha vha khou ita, vha vha khou ita zwithu zwavhuḓi ngauri vha khou gidimela dangani hune a lwa hone. Hezwi Mufilista a tshi ḓa a tshi khou dodela, vhone vha gidimela dangani, u vha wana vhone vho no swika. U vha wana vho no swika dangani hune a lwa hone. Davida hu pfi a gidima. Hezwi zwithu zwo ntakadza, nda pfa ndi tshi takuwa uri zwa vhukuma kuma hezwi zwithu kha ri zwi dzhie nga vhuhali. Kha ri takuwe ri ime nga milenzhe, ri dzule ro thivha zwivhana zwine Goliath a ḓo dzhena ngazwo. Hezwi Davida a tshi gidima, hu pfi a gidima, a gidima. Kha ri dzule ro vala zwivhana uri Mufilista a tshi ḓa a wane zwivhona zwo valea. Kha vha ḓo ṅwala vha ise phanḓa hanefho kha 48, 51. 51. Dafita a mbo gidimela a kanda Mufilista nga Ah, ah. milenzhe. Hu pfi mini? A gidimela. O dovha a gidima futhi. Masiku o gidima ndi a ndeme ma. O gidimela dangani hune a lwa hone. A swika a thivha zwivhana zwa Goliath zwa Mufilista. A swika a thivha zwivhana zwa Goliath. A swika dangani hune a lwa hone Mufilista a sa swika. A tshi kha ḓi tshimbila a kha ḓi ṱonga. A tshi kha ḓi ṱonga. A tshi kha ḓi ṱonga u khou ṱongisa mufari wa tshiṱangu. U khou ṱongisa mufari wa tshiṱangu. Amen. Noaxe o vha na Noaxe a o vha na reasons dzoṱhe kana zwithu zwoṱhe zwe vha tshi nga amba uri nṋe baba hezwi zwithu ndi nga si zwi kone. Heḽi guma ḽine vha khou ḽi amba nṋe ndi nga si ḽi kone. Honeha ngauri ndi khou ḽi fhaṱa na vha na vhomazwale ḽi yo fhela lini na. Iḽi guma ḽi yo fhela lini na. Ndi zwone ndi guma ḽo tsireledza nṋe mara ndi yo ḽi fhedza lini na. Kha ri tou zwi ita ṅwakani. Vho Ngwala vha songo ima kha thabelo. A ri iti ṅwakani ri ita zwino. Heyi thabelo i khou lamulela heyi. Yo ho phulea zwisima hafha ṋamusi. Hu na zwithu hafha. Amen. Haleluya. Amen. Noaxe o vha tshi nga amba uri hoyu muhwalo ndi muhulwanesa. Nahone na musi arali a nga u thoma o vha a tshi nga ḓi u litsha vhukati a ri nṋe hoyu mushumo uyu ndi khou zwi pfa zwo ri upfi u khou ḓa vhufhelo mara heḽi gungwa nṋe ndi nga si ḽi kone. No ḽi thoma nga a nga ḓi ḽi thoma mara a tshi nga ḓi litsha vhukati a ri ndo neta baba vhone kha vha fhedzise vha tshi ya phanḓa. Mara a tenda u fhaṱa gungwa, a tenda u ḽi fhaṱa, a ḽi nama maphula a dzhena nga ngomu. Davida u pfi a gidima, a gidimela thangani, a fara henefho. Hu pfi Gideoni ita mini? Tshimbila u yo lwa na Vhamidiani, u na aneo maanḓa ane wa vha nao. Yeah. Vhone kha vha ṱuwe nga maanḓa ane vha vha nao. Hallelujah. Hayo maanḓa o a lingana. Amen. Hayo maanḓa o lingana vhone. A zwi khou ṱoḓa muswa, a zwi khou ṱoḓa munna, a zwi khou ṱoḓa mufumakadzi. Zwi khou ṱoḓa maanḓa ane vhone vha vha nao fhedzi. Hayo maanḓa Gideoni o mu lingana. Vhone vha tou nga Gideoni ṋamusi. Uri kha ṱuwe o lwa na Vhamidiani nga maanḓa aneo. Zwi ḓo nga a tshi khou lwa na munna muthihi. Ndi ḓo vha ṋekedza zwanḓani zwau. Yes. Davida a tshimbila a gidima. Davida a gidima a tshi khou gidimela dangani. A hoyu munna hoyu ndi zwone ho fhulufhedziswa upfhi ane a wana ane a ḓo vhulaya hoyu mufilista u ḓo wana mufumakadzi wa musanda u ḓo fhiwa dzitshelede u ḓo fhiwa mi mara nṋe a thi khou gidimedza tshelede nṋe a thi gidimedzi tshelede a thi gidimedzi mufumakadzi wa musanda a thi gidimedzi vhuḓiphina ha ḽino shango mara hu na mudzimu wanga o semiwaho hu na mudzimu wa ḽiṱaḓulu o semiwaho hezwi zwi tshi ḓa kha mudzimu wa ḽiṱaḓulu ane a semiwa ndi a gidima ndi tshi gidimela dangani Amen. ndi a gidima ndi tshi gidimela dangani Yes. ndi khou dinwa nga hoyu mufilista a khou sema mudzimu wanga a tshilaho ene o hwala ḽiṱaḓulu ḽoṱhe na ḽifhasi Amen. ho sema ḽiṱaḓulu na ḽifhasi ndi gidimela dangani Amen. ndi gidimela dangani hune ha vhiwa hone uri mufilista a tshi ḓa a wane zwimabuli na zwivhana zwo thivhela haleluya u gidima lwa vhuvhili o thoma gidima lwo thoma a dovha a gidima kha vha ḓo ivhala upfi a tshi gidima lwa vhuvhili u khou itani Dafita a mbo gidimela a kanda Mufilista nga milenzhe, a fara banga ḽawe a ḽi ṱomola, a tumula ṱhoho ngaḽo. Vhafilista vha tshi vhona ho vhulawa muhali wavho vha shavha. Upfi a ṱomola mini kha vha ḓo ivhala upfi a tshi swika a ita mini a gidima A mbo gidi- Dafita a mbo gidimela a kanda Mufilista nga milenzhe, a kanda mufilista nga milenzhe a fara banga ḽawe a ḽi ṱomola a fara banga ḽa nnyi ḽa Mufilista. ḽa mufilista haleluya Amen. a fara banga ḽa nnyina o ṱuwa a si na banga mara banga ḽo bvelela o ṱuwa a songo fara banga ḽo rema Yes. mara banga ḽa bvelela Oh, hallelujah. banga ḽi wana banga dangani Amen. dangani hu na banga ḽo rema mufilista Amen. hezwi a tshi khou tshimbila vha khou gidimela dangani Yes. vha ḓo wana zwavho zwo dzula ningei Hallelujah. vha songo ḓilwela vhone ma Amen. heyi ndwa si yanga heyi ndwa si yavho ndi ya muṋe wayo ndi a zwi ḓivha zwa uri banga ḽi hone banga kha vhone kha vha ḓo kha vha ḓo gidimela dangani ma hezwi vha tshi swika dangani vhone vha lindele mufilista mudzimu vha ḓo ita ḓembe vhe ṱaḓulwa ngei Amen. vha tshi vha vhula zwo tombo ḽi nga vhulaya mufilista na ula mufilista vha ya vho ḓala muvhili woṱhe nga matsini o ḓi o ḓi kangandedza o ḓi kangandedza ndi vhona ungari ho u tshimbila ngo khou ambiwa a khou lemeliwa nga matsini a upfi hoyu mufilista upfi Davida a gidima o gidima lwa thoma a gidimela dangani a gidima lwa vhuvhili a tshi gidima u khou swika a wana banga ḽo ḓi dzula ḽo ganama houḽa mulangalu wo ganama a u tsha ḓi ḓivha na zwori ndi nṋe nnyi upfi a swika a kanda vhone kha vha ḓo mbudza mani kha vha ḓo thetshelesa hafha mani hu na zwithu zwi no khou ḓa zwino hafha hu na zwithu zwi no khou ḓa ndo ima hanefha hu na zwithu zwi no khou ḓa ndo ima hanefha mufilista a tshi wela fhasi izwi uyo a tshi dzhia banga ḽa mufilista a tshi izwi ha ngo thoma ngo murema ha ngo thoma ngo murema o thoma ngo kanda o thoma ngo kanda kha vha nthetshelese ma o thoma ngo kanda ayo maanḓa o kanda munhu a galu ngafha a khou bva gai o vha si nga koni u vhindulwa o vha si nga koni u gana muluvha na u ganama ndi amba ndi tou wana vho ḓipfa tshoṱhe na maanḓa ya u kanda mulanga uyu mulanga nga kuṱuku na kuṱuku ndi amba uri arali ra nga dzhia uyu ṅwananyana uyu kana ṅwananyana onoyu ra ri kha ḓo kanda vho masiku hafhaḽa kana vho nitsanzi a nga vha kanda vha mbo ḓi vha mbo ḓi vha vho ṱuwa vha funa u kakarika zwone khavho vha funa u kakarika u wana hu ṅwana uyu ṅwana u khou ḓo ita lini vha funa u vhindulwa mara ndi khou takadzwa nga haya mafhungo a no khou ḓa zwino a uri ayo maanḓa a u kanda mufilista mufilista a sa vhumbuluwe o pfa a khou bva gai hayo maanḓa ane Davida o swika a kanda mufilista o ralo mara ha vhinduluwi ayo maanḓa a khou bva gai na hu na maanḓa vho khonani dzanga Amen. hu na maanḓa a u vhulaya Goliath Yes. hezwi ndo kanda ndi tshi swika hone ndi wana banga ḽo ndindela ndi wana mufilista o bva tshoṱhe Yes. ndi wana mufilista o lala Yes. ha koni u vuwa phanḓa hanga ha koni u vuwa phanḓa hanga Yes. ha koni u vhumbuluwa phanḓa hanga Amen. ha vhumbuluwi ndo ima hanefha Yes. ha vhumbuluwi ndo ima hanefha Hallelujah. ha vuwi ndi hone Amen. mufilista a songo vuwa vhone vha hone Amen. Hallelujah. mufilista a vuwi vhone vha hone Yeah. mufilista kha lale tshoṱhe Amen. kha lale tshoṱhe Yes. vhone zwoṱhe vho fhiwa zwo to sala fhedzi uri vhone vha swike vha kanda vha mu dzhiele banga ḽavho vha mu tumile ṱhoho mufari wa tshiṱangu u gai na muṋe houḽa mufari wa tshiṱangu hune wa khou ṱangana naye a tshi khou tshimbila a tshi khou tshimbila a tshi ri ndi khou ya u mutukana wa delela mufari wa tshiṱangu wa phanḓa mara zwi no khou mangadza khezwi ma kha vha ḓo thetshelesa ma Hupfi a bvisa tombo kha tshilanga, hupfi a angaladza gatho, a ḽi posa kha Mufilista. A tshi ḽi posa kha Mufilista, Mufilista upfi ḽa swika ḽa ṱoḓa hune ḽa nga dzhena ngaho. Heḽi tombo ḽi na maanḓa maṅwe, heḽi tombo ḽi na maanḓa maṅwe, ḽi na maanḓa ḽo fana na ḽe ḽa u kanda Mufilista. Heḽi tombo ḽa ḽo tou rumiwa, heḽi tombo ḽa ḽo tou rumiwa, hupfi ḽa ṱoḓa ṱoḓa, ḽa ṱoḓa ṱoḓa, ḽa mbo ḓi wana ho dzhena ngaho. Mara mafhungo khea, ḽi dzhena hani kha panda ya Goliaḓa mufara tshiṱangu wa phana? Tombo ḽi ṱoḓa ṱoḓa hani ho dzhena mufara tshiṱangu wo fara tshiṱangu? Noaxe a ita zwoṱhe zwe Mudzimu wa mu laya, a tevhedza u ya nga he a laiwa ngaho, a sa vhilaheli, a sa vhilaheli. Vhone kha vha ite u ya nga he vha laiwa ngaho, Amen. vha sa vhilaheli, ngauri vhufhelo vhu khou ḓa. Hezwi vhufhelo vhu tshi ḓa, vhu funa vha wana vhone vha nga ngomu gungwani. Hezwi vha nga ngomu gungwani vha ḓo ḓiphina vhone, Yes, Lord. vha ḓo ḓiphina nga ngomu gungwani. Yeah. A huna tshisiho na zwiḽiwa zwe Noaxe a vhe upfi a dzhene gungwani na mufumakadzi wawe na vhana vhawe na mazwale wawe na vhomazwale vhawe, a dzhene gungwani. Mudzimu vha vala, hupfi a dzhene na zwivhili zwivhili zwa dziphukha na zwikhokhonono na zwifuwo, a dzhene na zwiḽiwa. Amen. Vha mbudze miṅwaha yoṱhe Noaxe a vha gungwani, zwiḽiwa zwone a zwi siho, zwiḽiwa zwone a zwi siho. Yes. Na phukha dzi re nga ngomu, ngweṋa i shushedzi muthu, ngweṋa i shushedzi muthu, ṋowa i shushedzi muthu, mara i nga ngomu hanefho na Noaxe. Hezwi o eḓela o eḓela nṱha ha ṋowa, Amen. hezwi o eḓela o eḓela tsini na ngweṋa, Yes. hezwi a tshi ḓa nga hafha ndi ndau, mara a i muthu u na maanḓa. Aya maanḓa e Dafita a kanda Mufilista ngao, vhone kha vha ṱuwe nga aneo maanḓa. Amen. Gidioni upfi u ḓo kunda Vhamidiani zwa nga tshi kunda munna muthihi. Amen. Ayo maanḓa o vha lingana. Yes. Ayo maanḓa o lingana vhone. Yes. A zwi khou ṱoḓa muswa. Ayo maanḓa ṅwana wa tshikolo ni lingana. Ayo maanḓa ṅwana wa tshikolo ni lingana. A vha ri vha hayani hangeini vha mu vhudze ṅwana vha ri, hey, musidzana, basari dzo ni lindela yunivesithi. Basari dzo lindela yunivesithi. Dzo lindela vhone, vhone vha na ṅwana, vhone vhana vhaṱuku. Kha vha vha vhudze vho Makamu, kha vha vha vhudze vhaḓuhulu. Na hanefha kerekeni Sunday school ni khou ḓi vhona vho i fara. Kha vha vha vhudze uri basari dzo ni lindela ni. Dzo lindela tshelede hangeini, dzi khou lindela u fhiwa ini. Mara zwine ini na tea u ita, fhaṱani gungwa. Kha vha fhaṱe gungwa vha dzhene nga ngomu. Basari dzo lindela phanḓa. Amen. Hangeini vha khou lugisa, vha ḓivha zwa uri hu na vhana vhane vha kha ḓi vha kha grade R kana 0. Basari dzi khou bikiwa, dzi khou bikiwa, dzi khou bikelwa ṅwana a re kha 0. Ṅwana a re kha 0 u khou tamba. Ṅwana a re kha grade 10 kana ane a nga vha hanengei tshikoloni u khou tamba, u khou dzumba matholethe a tshi ḓa 4, u khou dzumba matholethe a tshi ita zwi sa ḓivhalei, u khou sema vhadededzi. Ndi zwone zwe ra mu rumela zwone tshikoloni, ndi zwone zwe ra mu rumela zwone. Noaxe fhaṱa gungwa, muswa ḓi fhaṱeleni gungwa. Vhathu swika ri vha vhudze vha gungwa kona, vha vha founele na ngei makhuwani vha ri ḓi fhaṱeleni gungwa. Basari dzi hone zwikoloni hangei, yunivesithi dzoṱhe na dzikhoḽedzhi dzoṱhe ndi dzi basari fhedzi. Ende zwa zwino hu vhuya na vhana vha vho hola, vhana vha tshikolo vha khou hola. Ngani ndi tshi ralo? Hedzi basari hupfi musi yo fhedza u badela zwoṱhe, hupfi ya sia tshintshi. Tshintshi ya hone habe zwa vhukuma kuma mabangeni yo tea isa fhiwe ṅwana, yo yo tea hezwi yo badela dzibugu na vhudzulo na mini, habe u badela zwoṱhe, i badela zwoṱhe. Vhudzulo ndi mahala, mbete ndi mahala, firidzhi ndi mahala, i mufha zwoṱhe. Nṋe ri zwi wane hezwo zwithu, ya mufha zwoṱhe. Holu luimbo kha vha ḓo luimba hayani mani, kha vha limbele muḓulu wavho na wa muṱuku uri basari dzo lindela nge, yunivesithi dzo lindela nge, dzo lindela ini. Mara zwine zwa vha hone fhaṱa gungwa, kha u fhaṱiwe gungwa u thoma. Hezwi no fhaṱa gungwa ndi yone i ḓo ḽa basari yaṋu. Hupfi basari ina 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 tshintshi, i tou pfi tshintshi ndi tshi zwipfi. Nṋe a ri ngo zwi wana hezwo zwithu. Ndo pfa ndi pfa mbilu yanga i tshi khou vhavha nga maanḓa. Nṋe ṅwaha we nda phasa ngawo grade 12 ndo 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 ri u phasa nga yunivesithi hangei vha vha tshi khou ṱoḓa 300 ya registration yo uri ndi thome tshikolo, ya vha i siho hayani. Uri he 300 i vhe hone zwi amba uri mukegulu vha khou tea u komba masosa no swika mararu kana maṋa, zwi amba uri makwanda a nga hone, zwi amba uri makwanda a nga vhi hone. Nda huma nda vhudzisa nda ri ndi khou nyago vha social work nda ndi khou tama social work nga tsha tshifhinga ndi tshi swika ngeini vha ri 300 registration vha ri a ri thu dzhenisa zwa dzibugu a thu dzhenisa zwa vhudzulo thu nda to zwi vhona zwa uri hafha fhethu hafha to bva khazwo ndi to bva khazwo a thi nga zwi koni na ene tshiṅwe tsha tshiṅwe tsha dovha nda vha vhudza nda vha vhudza zwi nthihi o ya tshikoloni mara ndi tshi vhuya tshiṅwe tsha vha vhudza ndo to zwi vhona uri hafha fhethu hafha hanga fhasi vha khou ri ni tshi ḽa puli ṋamusi matshelo na ṱanganya na ṱukisa nga delele nga matshelo nga zwi tevhelaho makwanda ni ḓo to ḽi wana ni ḓo to wana ḽeḽo ḓuvha makwanda a ri koni ṋama ya khuhu mara ndi khou ndi mini ndi tshi ralo ndi khou ḓa kha vhewe vhaswa uri zwa vhukuma kuma dzhenani tshikolo dzhenani tshikolo fhaṱani gungwa ṋamusi heḽi gungwa ni dzhene nga ngomu hezwi no dzhena nga ngomu hu na zwiḽiwa zwa ṋowa nga ngomu hu na zwiḽiwa zwa ndau nga ngomu hu na zwiḽiwa zwa lunyunyu a lu ḽi muthu nga ngomu gungwani haleluya hu na zwiḽiwa zwa tshiṅwe na tshiṅwe ende zwiḽiwa zwone a zwi sini Amen. Hoyu Yes. Davida u ntakadza a tshi gidima a tshi gidima a swika a tumula ṱhoho a tshi tumula ṱhoho hu pfi vhafilista vha itani vha shavha hezwi vhone vha tshi kunda mufilista ha shavhi eṱhe ha shavhi eṱhe u shavha na vhane vha sala murahu haya vhane vha vha murahu vha tshi tou vhona mufilista a tshi wa vha ri malofu ndi yone ro vhulaha vha rembuluwa vha shavha vhone kha vha ḓo ḓiphina mani nga u dzula gungwani heḽi gungwa ḽa noaxe ḽi khou ḓi ndi ḽa vhuḓi mani hu na tshiṅwe na tshiṅwe nga ngomu a vha niwi nga mvula hu pfhi hezwi mvula i tshi na hezwi mvula i tshi na hezwi mvula i tshi na havhaḽa vha tshi khou vhidzela nga nnḓa vha khou lovha gungwa pfhi ḽi ita mini ḽi a tenda ḽi ya nṱha Hezwi mvula i tshi ḓa, i vhulaha vhathu nga hangei, nga hangeno gungwa zwi ḓo ita mini? Ḽi khou ya nṱha. Hu na vhutshidzi ha Mudzimu gungwani. Hu na vhutshidzi ho fhelelaho ha Mudzimu nga ngomu gungwani. Vhone kha vha dzule nga ngomu gungwani vha ḓiphiṋe. Hu na tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tshi ṱoḓa. Haḽi gungwa ndo ḽi vhona mani, nda ḽi vhona zwa ri arali wa dzula nga ngomu, a hu na tshi no ḓa. Hangei hashu ho tswiwa hu si kale henefha zwe zwino nyana uno ṅwedzi ndi uno ṅwedzi thi ndi uno ṅwedzi hoyu nda khou bva khawo ho dzhena muthu a tou zuza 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 zwithu zwoṱhe wana tshelede dzhia a zwi vhona zwori hei nda i wana hafha a khamusi nga ngei nḓuni heiḽa iṅwe hune iṅwe a gidimela nḓila swika a zuza zuza a dzhia a shavha a no muvhona mara a thi huṅwe na huṅwe vha ḓivha na muthu ano humbulela mara u humbulela muthu nahone ndi mulandu ni nga ḓi farwa humbulela uri a vha vhona ndi khou humbulela vho mmengwana ndi songo vha vhona ndi a farwa vha to ya vha pota ndi khou farwa ndi u pomoka ndo ṱangana na zwithu zwinzhi vha bva kha vha wele nga ngomu gungwani lumakamba ndo ṱangana na zwithu zwinzhi upfhi Vhone ndi zwone vha nga si farise muthu ane vha mu vhona vha khou humbulela. Zwino zwe nda ṱangana nazwo vhakegulu hu pfi kha kha u itwa musika vho vha si ndi muyani musika vha u ḓivha mbona mara vho no upfa vha sokou pfa u tshi ambiwa khezwo vho no instance vha u ḓivha musika vho makuya Umafadha vha ḓivhi musika mara vho no pfa u tshi ambiwa hu pfi muthu wa vha shumisa musika hu itea mini vha tshi zwi pfa zwo zwi tshi ambiwa tshi musika hu pfi wa fa kana a lwala nṋe ndo vhudziwa musika ha pfi hoyu muthu o ita hezwo u tou sikeliwa u ḓo vhuisa zwe a tswa habe a thi sokou ya kha muḓini nda ndo ḓo humbela musika zwi amba uri musika u wanala gai nangana zwi amba uri hone ndi khou tea u bva nda u zwima nda u thoma u vhudzisa uri na ngafha habe nda ḓo ya wa bala uri a vha ḓivhi tshi no kona zwa musika nda ḓo ya ndi maṱanga ri gongwana na a vha ḓivhi muthu ano kona zwa musika ndo tsweiwa ngei ndi khou ya tou sikela nga u fanela tshimbila nga piṱirolo piṱirolo i khou fhela ende a nṋe fhela ndi nga ḓo ita mini ndi nga ḓi u badela ende zwithu zwone zwi nga ḓi itea zwa ita kana zwa si ite zwino ndi khou sea ndi ndoṱhe ndi hezwi zwithu tshelede ya itswa ri ḓo shuma iṅwe ri ḓo shuma iṅwe tshelede ya mutswa a thi vhona vho zwiṅwe zwa zwiambaro zwo tswiwaho arali zwo tswiwa ri ḓo tou zwi vhona nga murahu mara tshelede yo tswiwa mara tshelede ri ḓo shuma iṅwe zwino ndi yo luza tshelede ndo tswela tshelede vha khou zwi vhona zwa zwiṅwe zwithu ḓilengisa ha hoyu munna a sa dinalee ma a sa dinalee a tshi swika hafhaḽani kha vhafilista na nṋe abe hezwo zwithu zwo ndina zwo ndina mara a thi ngo dinalea nda swika hune nda xelelwa nga fhulufhelo ḽanga ḽine nda vha naḽo nda tenda uri heḽi fhulufhelo ḽine nda vha naḽo a ndi ḽendi hoyu muthu ḽiṅwe ḓuvha u ḓo swika a tswa vho huṅwevho a ḓi ṱangana na zwine a ṱangana na zwone nṋe nṋe maanḓa ndi songo a dzhia nda a vhea zwanḓani zwanga kharali nda ndo mu wana ee nda tshi nga ḓi mu ripota mapholisa nda ri hoyu ndo mu wana tshi khou bva mashango hoyu ndo mu wana tshi ḓa nga ngomu nḓuni mara ndi songo mu wana huna zwine nda nga ita na musika wa wana soko ya ndi soko to ita honeha a ḓo vhudza uri arali vhone vha ya musikani vha wana yo phasela yo dzhiwa nga ṅwana nga ḓulu vho ka maḓi vha bika mini Zwi ḓo na hayani yenenge ri tshi dzhena ri si na zwivhi hayani nge havhuḓi vhashu vhashu kariye zwi ḓo na kani zwi ḓo na kani yenenge ri tshi dzhena ri si na zwivhi hayani hayani haya havhuḓi vhuḓi vhashu zwi ḓo na kani hayani haya havhuḓi vhuḓi vhashu vhashu kariye Noaxe a dzhena gungwani a tshi dzhena gungwani hu pfi a dzula nga ngomu a ḓiphiṋa nga zwine zwa vha gungwani a ḽa zwoṱhe zwine zwa vha gungwani hu pfi zwiḽiwa zwone a zwi sini ende a zwi fheli a hu na songo ḓo complaina uri zwiḽiwa zwanga zwo fhela ndauri ndi ra ḓo ḓipfa tshi complain tshi ri hai nṋe zwino zwiḽiwa zwanga zwo fhela ndi ḓo ḽa mini nṋe i khou tshila i khou ḽa zwiḽiwa zwo dzheniswa nga ngomu gungwani a zwi fheli a zwi sini a zwi fheli a zwi sini mvula i khou na hangei nnḓa mvula zwino yo tsha mvula zwino yo tsha mudzimu vha amba na Noaxe vha ri zwino iwe Noaxe ibva gungwani ibva gungwani u bve na hezwi zwikhokhonono zwoṱhe u bve na hezwi zwikhokhonono zwoṱhe zwino nga murahu ha musi a sa khou bva gungwani hu pfi Noaxe hu pfi a ruma funguvhu hezwi a tshi ruma funguvhu a ri kha ḽi yo ṱolela uri mvula yo tsha hangei hu pfi funguvhu ḽa bva ḽa dovha ḽa vhuya ḽa bva back and forth ndi zwone ḽa bva ḽa dovha ḽa vhuya ḽa dovha ḽa vhuya back and forth ro i vhala nga ya tshikhuwa back and forth ḽa bva ḽa vhuya zwi amba uri nda nṋe nda ḽi khou sumbedza uri mini hangei shangoni na miri ya tshi u vhonala maḓi a kha ḓi vha hone hu pfi a litsha zwa funguvhu a ri funguvhu khamusi a ḽi khou amba zwone a ruma ḽiivha hu pfi ḽiivha tshi ḽi ruma ḽa ṱuwa hezwi ḽi tshi ṱuwa hu pfi heḽia ḽiivha ḽa dovha ḽa vhuya bivhili yanga tshi zwi amba ya ri a bvisa tshanḓa a bvisa tshanḓa nga fasiṱere ḽe a vha to ḽi ita hu pfi ḽa kavha kha tshanḓa a ḽi vhuisa nga ngomu a tshi ḽi vhuisa nga ngomu a zwi ḓivha uri ḽo balelwa u kavha ngei ḽo balelwa u kavha ḽifunguvhu ḽo balelwa u kavha ḽo ya ḽi tshi vhuya ḽiivha ḽo dovha ḽa vhuya nda ḽi ṋekedzela ḽa dzhena gungwani zwino ndi khou ruma ḽiṅwe nga murahu maḓuvha a 7 zwa zwi khou ruma ruma maḓuvha a 7 a ruma ḽiṅwe ḽa vhuvhili ḽi tshi ya upfi ḽa vhuya na mini ḽa vhuya ḽo khuba ṱari zwi amba zwa uri u khuba ṱari zwi amba zwa uri miri i khou thoma itani u vhonala zwi amba uri maḓi a khou itani a khou tsa miri yo no ita mini yo no ṱolela miri yo no ṱolela ṱari nga mulomo ḽa vhuya a zwi ḓivha uri zwa vhukuma vhukuma miri yo no thoma u ṱolela maḓi a khou tsa hupfi a ruma ḽa vhuraru hupfi elo ḽa vhuraru a ḽo ngo tsha vhuya hupfi elo ḽa vhuraru a ḽo ngo tsha vhuya ḽo mbo ḓi ṱuwa tshoṱhe zwi amba uri a zwi vhona zwa uri mini ḽo wanaho kavha ḽo wanaho kavha mvula yo tsha mvula yo tsha hangei shangoni shango ḽo ita mini ḽo oma hupfi noaxe a ita mini a rula gungwa hezwi a tshi ḽi rula hupfi a kolela a wana shango ḽo oma a wana shango ḽo oma kha ri ḓiphiṋe nga zwi re gungwani kha ri ḓiphiṋe nga zwi re gungwani gungwani heḽi ḽo fhaṱiwa ḽi dzheni maḓi gungwa heḽi ḽo fhaṱiwa na buli ḽa nga nṱha buli ḽa hone a ḽi dzheni maḓi hafha gungwani hu na zwiḽiwa zwo fhelelaho hu na zwiḽiwa zwi sa fheli hu na zwiḽiwa zwi sa sini vha ḓo zwi humbula vhaḽa muṱhannga wo ṱuwa ya hangeini kule kule o ṱola dzindaka a tshi ṱuwa hangeini u u gungwani nga ngomu hezwi a gungwani nga ngomu u khou ḽa hafha khotsi awe mara u bva ya shangoni ḽa kule a ri ndi khou ṱuwa ndi khou tou ḽa ngei kule zwa hafha a zwi ḓifhi zwa gungwani a zwi nḓifheli zwi khou ṱoḓa zwa musi ndo tou bva a tshi bva hangeini o vhuiswa nga nḓala ya muruma nḓala ya muruma ya ri iwe wo tou bva gungwani gungwa ḽo vha ḽi hone Gungwa ḽo vha ḽi hone hayani, ḽi na zwiṅwe na zwiṅwe, ḽi na vhuswa, ḽi na tshiṅwe na tshiṅwe na vhashumi, ḽi na zwiṅwe na zwiṅwe zwine wa nga ḽa, mara wa ḓibvisa. Zwino thumbu i khou laedza uri humela hayani. Gungwani hu na zwiḽiwa, gungwani hu na zwiḽiwa. Hafha hezwi Noaxe, hu pfi hezwi Noaxe a tshi takala ḓo tou i vhalaho mabanga. Genesis 6 ate. Tshifhambano tshavhuḓi uyo muthiuḓi neno kha thutshelwaho neno kha mulelwaho uyo muthiuḓi tshifhambano tshavhuḓi Thavhani Golgotha Umusha ithuma ho uyo umwe athi ubi uyo umwe uyo umwe uyo umwe athi ubi tshifhambano tshifhambano tshavhuḓi uyo umwe uyo umwe vha khou zwi pfa uyo huṅwe a thi hu ḓivhi ha uyo ṱoḓa musika a thi hu ḓivhi ha uyo ṱoḓa zwigwasha thi zwi ḓivhi mara tshifhambano tsha itani tshavhuḓi uyo huṅwe thi hu ḓivhi tshifhambano tshavhuḓi uyo huṅwe thi hu ḓivhi nṋe ndo khathutshelaho nṋe ndo lamulelwaho uyo thi hu ḓivhi tshifhambano tshavhuḓi kha vha ḓo vhala 8 8 13 Noaxe ene Mudzimu o mu ita nga vhuhwavho. Mafhungo a Noaxe ngea. Noaxe o vha e munna muvhuya o luga. 8 13. Chapter 8 verse 13. Hanefho kha Genesi. Nga ṅwaha wa 501 wa Noaxe, nga ḓuvha ḽa u thoma ḽa ṅwedzi wa phanda, maḓi o vha o xa, shango ḽo oma. Noaxe zwino a rula ṱhanga ya gungwa, a tshi lavhelesa a vhona shango ḽo oma. Ndi nga ndi nga ḓuvha ḽa 52 na 52 ḽa ṅwedzi wa vhuvhili shango ḽi tshi wanala ḽo oma. Mudzimu a amba na Noaxe a ri, ibva kha gungwa na vharwa vhau na musadzi wau na vhasadzi vha vharwa vhau. Mafhungo ane a ṱoḓa ndi haya a uri a thoma nga u tou thoma yena i tshi thoma verse 1 8 1. Mudzimu a mbo elelwa Noaxe na zwoṱhe zwi tshilaho na kholomo. 13 man, sorry. Nga ṅwaha wa 501 wa Noaxe, nga ḓuvha ḽa u thoma ḽa ṅwedzi wa phanda, maḓi o vha o xa, shango ḽa oma. Noaxe zwino a rula ṱhanga ya gungwa, a tshi lavhelesa a vhona shango ḽo oma. Hupfi Noaxe nga ṅwaha wonoyo wa ambiwaho maḓana aneyo ane nṋe ndi nga si ambe nga Tshivenḓa, hupfi Noaxe a ita mini? A rula gungwa. Gungwa ḽa ruliwa. Hezwi gungwa ḽi tshi ruliwa, vha humbule zwone ḽi gungwa ḽaḽo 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 adza. Mara a thi vhoni unga Noaxe ngongo o to ḽi rulisana. Gungwa ḽine ḽa fhira gereke heyi, ḽine ḽa fhira dzharaṱa heyi. Mara Bivhili ya ri Noaxe nga ṅwaha wonoyo wa maḓana a maḓana a maḓana o ambiwaho, hupfi a rula ṱhanga ya gungwa. Hupfi a ita mini? A rula ṱhanga ya gungwa. Vha khou apfa mafhungo na? Hupfi a tshi ḽi rula a vhona mini? A ṱolela. Vha khou apfa ma hei Mudzimu ndi wavhuḓi mara. Hupfi u khou rula u khou thi ḓivhi zwori kana u tou thuswa nga vhomazwale haningei nga ngomu. Vha rula ṱhanga ya gungwa. Upfi a tshi ṱolela shangoni a wana shango ḽo ita ḽo oma. A wana shango ḽo oma. Hezwi ṱhanga i tshi ruliwa, hezwi ṱhanga i tshi ruliwa, shango ḽo oma. Zwi amba uri Noaxe u funa u bva nga ngomu gungwani. Zwi amba uri mini? Mvula yo yo tsha. Na ngei shangoni a hu tshena tshithu. Zwoṱhe zwe Mudzimu a vha kho ḓo zwi fhelisa zwo fhela. Zwi amba uri kha riṋe ṋamusi ṱhanga yo ruliwa. Ṱhanga yo ruliwa kha vhone. Yes. Ṱhanga yo ruliwa. Yes, Lord. Gungwa ḽo ruliwa kha vhone. Amen. Kha vhone gungwa ḽo rulwa. Hallelujah. Mihwalo ino vha lemela yo ruliwa. Yes. Mihwalo i lemelaho yo ruliwa. Mihwalo ino vha lemela. Ho vhuṱungu vhune vha ḓo vha khou gungula. Ho vha lemelaho ho ruliwa ṋamusi. Yes, Lord. Ho ruliwa vhuṱungu hashu. Hoyu Yesu Kristo o faho thandani tshifhambano, hupfi o fela maṱungu ashu, o fela u kundeliwa hashu, o fela khakhathi yoṱhe ine ra khou ṱangana nayo. Gungwa ḽa ruliwa. Ri funa u tshila nga mulalo, ri funa u tshila nga nga zwavhuḓi, ri funa u ḽa tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra tshi funa. Ri khou ya shangoni ḽiswa hune ha tea u vha na mbebo ntswa. Dzindau dzi khou tea u beba mbili dze dza vha dzo tea u dzhena gungwani. Ngwaina dze dza vha dzo tea dzo dzhenaho gungwani mbili dzi khou tea u ita lushaka ngei nnḓa. Khovhe dze dza vha dzo tea dzo dzhenaho gungwani hangeini mbili dzi khou tea u ita lushaka maḓini. Zwoṱhe zwibode zwe zwa vha zwo dzhena gungwani zwivhili zwi khou tea u ita lushaka. Hu khou tea u vha na mbebo ntswa. Haleluya. Hu khou tea u vha na mbebo ntswa. Hu khou tea u vha na zwithu zwiswa. Zwilala zwo fhela. Mbebo ntswa i khou tea u vha hone ngauri maḓi o fhedza zwoṱhe. O kumba tshika yoṱhe. Ho sala zwiswa zwi no khou tea u bebiwa. Vhone hu na zwiswa zwi no khou tea u bebiwa. Amen. Hu na zwiswa zwi no khou tea u bebiwa. Vhone kha vha ṱuwe ṋamusi vha tshi ri gungwa ḽo ruliwa. Amen. Gungwa zwi ḓo ruliwa, zwoṱhe zwo fa. Hu na mbebo ntswa. Ri khou ṱuwa hu khou bebiwa zwithu zwiswa. Amen. Ri khou vhona zwithu zwiswa. Ri khou vhona zwoṱhe zwi tshi vha zwiswa. Ra tshila kha zwithu zwiswa. Mbilaelo dzo fhela, u si wane o fhela, u kundeliwa nga masheleni zwo fhela, mushumoni u dinalea zwo fhela. Hoṱhe hu khou vha na mbebo ntswa. Haleluya. Amen. Noaxe a rula gungwa. Yes. A ri ndi khou rula gungwa. Hupfi a tshi rula gungwa a vhona maḓi oxa. Maḓi oxa khonani dzanga. Maḓi oxa miyanga. Vha songo tsha vhilela, a vha ṱuwa vha vhidzelele vha ri gumba ḽo ruliwa. Noaxe a rula gumba ro zwi vhona. Noaxe a rula gumba ro zwi pfa. Zwine zwa nthina zwine zwa nṱhupha zwo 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 xa. Zwisima zwone zwo xa. Noaxe a rula gumba zwoṱhe upfi zwa ita mini? Zwa bva. Mitshatshama yoṱhe ya bva. Zwa bva. Hangei mushumoni ndo ro ḓi ṱalutshedza uri ndo vha ndo dzula tshiṅwe tshifhinga nda vhuya nda ṱangana na khakhathi nda ḓi tou renga tshikuta tshetshi tshi muthu wa ḓi ita tshi ḓi ita tshi ḓiphina nda ndi khou ḓiphina ngatsho tsha swika tsha khou ḓafhala nga ḽinanga ḽanga ḽi a golea nyana zwiṱuku mara tshikuta tshi khou ita tshi khou tshimbila. Ah, zwa ita khakhathi khulu hangei mushumoni zwa ita khakhathi khulu a vhanna vha khou tsa vha tshi gonya vha tshi ralo vha wana havha mufunzi vha wana havha mufunzi vha wana vha khou tsa vha tshi gonya vha tshi khou bvuluka dzi faela tshi halo vha wana ro vha wana mara havho vhathu tshine tsha takadza ndi uri a vha anḓani na muhulwane wa mushumoni Ende mafhungo a tea u fhelela khae. Vha tea u hwala mafhungo a Muṋe a vha isa khae mara a vha anḓani nae. Vha lwa nae ngauri vhaṅwe vha hone ndi hoyu muhulwane ndi muṱuku nga miṅwaha mara nga position o alusiwa ndi vhahulwane nga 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 vhuimo mushumoni mara nga miṅwaha vha mu fhira. Zwino vha a mu nyadza o dzhena murahu hashu o ri fhirela zwino vha a mu nyadza. Zwino mafhungo a Muṋe Mukula ngori vhone Mukula vha na mulandu a tea u swika khae a Muṅwe o tonga luma mbilu a raho nṋe muthu a si vha tea murahu. Nga si vha tea murahu. Vha khou tea a khamusi vha nyambudza ṋamusi. Vha swika hangeini muṅwe a susuvhela haningei a swika amba hafha hu na mulandu une khou tou sengiwa. Vho ṋe muthu vho khakha nga maanḓa. Vho khakha nga maanḓa. Vho vunḓa tshikuta. Tsho vunḓea tsho kwashea hu tshe na tshikuta afho. Zwa ambiwa nga nḓila ine tsha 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 gidima. Nda swika hafhaḽa nṋe ndi a na vhuluvha ndi na vhuluvha ndo swika nda ḓi muvhudza muhulwane haningei nṋe a muhulwane vho ni pfa khakhathi ya ri nḓani a pfi ya mini hu na khakhathi a vha ipfa a pfi a vha na vho gidima gidima vha ri pfunze muhulwane a pfi hu itea mini nda ri a ndo ndi khou gidima muhulwane nda swika nda kaona ndi khou ḓifhelwa nga pfa vha tshi khou ḓifha nda u ḓa pala ḽa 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 pala tsha vunḓea tshanga tsho ḽinanga ḽi ngo vunḓea ḽo petela zwino vha ri mulandu wono gaizwo afha a tshigidimi tsho kwashea hei so tshigai nda tshi hone nḓamu ya khauka vhone nga vha mphumule tshi u ṱoḓa kha nṋe mulandu ha fhela maḓuvha fhela maḓuvha ḽiṅwe ḓuvha ndi pfa ndi khou vhidziwa Ndi tshi vhidziwa haningei ho vhidzwa na muhulwane u khou sengiwa. Tshi swika haningei upfi a fhela u dzula hafha nga hune mukula vho vunḓa property ya mushumo lune vho tea u vha na mulandu wa mulandu. Havhaḽa ṅwana muhulwane vho dzula vho sedza hangei thungo. Havha vhana vha konḓelela naho vha sa anḓani naye vhana vha khou konḓela. Vha khou habe ri na mulandu hafha ro no dzudzanya mabammbiri vha saine dzi warning hafha. A ri itsho tshithu tsho vunḓea tshi tsha gidima na a pfi a tshi a gidima tsho tsho vunḓea tshi tshi kha ḓi gidima tsho tou petea ḽinanga a tshi tshi ya tsho lugisiwa hu na hu na garatshi ya muvhuso ine ya ḓisa mahafu tshi khou dzhiiwa tsha hwaliwa tsha ṱuwa tsha petululiwa tsha vhuya tsha shuma tshi ya phanḓa nṋe kha nṋe u ya nga nṋe a thi khou ri mini vhewa a ri mulandu maanḓa itani zwiṅwe zwiṅwe zwine zwa nga vha mulandu mara nṋe nga nṋe arali hu nṋe nda ḓo tshi dzhia nda tshi isa ngei tsha lugisiwa tsha vhuya tsha shuma a takuwa ri ndi na muṱangano nga 10 ndi khou ṱuwa havhaḽa vhana ndo wana vha tshi khou ḓa vha tshi mu khaḓa vha tshi khou na mukula mukula abe abe asi nṋe asi nṋe ndo fhedza tshi vho ya ngeini muṅwe a tshi vho nkhwala hanefhaḽa kha vhathu a tshi khou ri kha ḓo a tshi khou gidima musi tshi khou gidima ndi hane vhaḽa vhe vha khou ri mini tsho kwashea mara ṋamusi vha ri tshi khou gidima tshi kwashea hani mara ṋamusi tshi khou gidima vha zwi vhona zwa ri khou tshila shangoni ḽo vhifhaho thiri hu vha hu na vhathu vhane vha tonga vha vha funa mara vha sa vha funi vha funa u thanyela nga maanḓa vha funa u thanyela mishumo vha funa u thanyela hanefho tshisini hune vha dzula hone uri a si vhathu vhoṱhe vhane vha khou vha funa hezwi zwi tshi khou tshimbila muḓini wa havho hu na vhaṅwe vhathu vha khou funa zwi sa tshimbili hezwi zwavho zwi tshi khou ita hu na vhathu vhane khou funa zwavho zwi sa iti hezwi vhana vha vha tshi khou phasa hu na vhathu vha sa ṱoḓa vhana vhavho vha tshi phasa hezwi vhone vha tshi khou ḽa vho fara burepheke hu na muṅwe ane mbilu yawe i khou swa nga thungo Ṋamusi ri khou ṱuwa na mbebo. ntswa. Ri khou ṱuwa na mbebo ntswa ṋamusi. Hu na mbebo ntswa ino khou vha hone. Shango ḽo oma, zwoṱhe zwilala zwo fhela, zwoṱhe zwo kumbiwa nga maḓi zwi si zwivhuya. Khakhathi yoṱhe ye ya vha i khou ḓiphina nga tshetshiḽa tshifhinga tshe Mudzimu vha ita maano vha ri, Ndi khou nyaga u fhedza shango nga maḓi. Khakhathi yoṱhe ya ṱuwa, ha dzheniswa Noaxe na zwivhili zwivhili gungwani, yo fhedza yo beba new generation. Ha bebiwa ha vha na mbebo ntswa shangoni ḽoṱhe. Maḓini ha vha na mbebo ntswa, shangoni ha vha na mbebo ntswa, maḓakani ha vha na mbebo ntswa. Na musi vhone vha khou ṱuwa na mbebo ntswa. Zwoṱhe zwilala zwo fhela, zwoṱhe hu khou bebiwa zwiswa. Milamboni ya ngeni dzikhovhe dzi khou anda, maḓakani dziphukha dzi khou yo anda. Muṱani wavho zwi khou tshimbila vhone. Arali zwo vha zwi sa tshimbili ṋamusi kha vha ṱuwe vha khou ḓivhudza uri gungwa ḽo ruliwa zwanga zwi khou tshimbila ṋamusi. Zwanga zwi khou tshimbila ṋamusi. Gungwa ḽo ruliwa nga Noaxe hangei. Ḽi tshi ruliwa vha khou ruliwa na zwanga. Zwanga zwo ruliwa. Zwanga zwo ruliwa. Ndo pembeledza hafha nda ri a vha ḓe ṋamusi vha tshi ḽa please vha ḓe thabeloni. Vha ḽe mukapu wavho nga matsheloni wo linganaho vha songo tou ḽela uri vha khou tou ḽa uri please ḓi wane dzula thi. Vha vha ite mukapu vha ḽe mukapu wavho wo linganaho vha ḽe please vha ḓe ri rabele. Ho khakhea mini afho fhethu? Vha ri riṋe tshikoli ndi ḽa philisi ndi ḽa philisi ndi nga si zwi kone. Kha vha ḽe mukapu wo linganaho vha nwe philisi dzavho vha ḓe thabeloni. Thi vhoni ungari Mudzimu a nga si tende. Mudzimu a nga si tende. Dziṅwe dzi nyimele dzi khou nyaga dzi tou dzi kandekanya. Dzi khou ṱoḓa na vhone vhaṋe vha tshi tou takuwa vha ima nga milenzhe. Ngauri Saṱhane hoya nda khou amba ngaye uya uya dina uya delela. O sema Mudzimu hangei. Dafita a vhilaela ngazwo ngauri u ri, A thi khou ṱoḓa zwa musadzi, a thi khou ṱoḓa zwa, zwa tshelede, zwo pfuma. Ndi khou vhilaela ngauri ho sewa ḽiṱaḓulu-ṱaḓulu. Ndo amba hafha tshifhingani tsho fhelaho nda ri hangei hashu havhaḽa mufumakadzi vha dinwa ngauri hezwi vha tshi apuḽaya certificate zwavho zwi vhuya zwi sa tsha amba zwe a ṋemukula zwi vhuya zwo khakhea zwi vho amba zwiṅwe hu nga vha hu na a pfi ṋemukula pfi mamukula kana mamukela zwiṅwe zwi no nga zwezwo heḽia ḽine ro ni khaula hafha ro ni rabelela ro ni rabelela thi ro ni ṱhukula thi tende uri vha ḓo dovha vha apuḽaya zwithu zwa vhuya songo songo dzudzana mara ndo vha ndi khou nyaga uri ṋamusi hu na mudzimu washu wa kona mudzimu washu u kona zwoṱhe mudzimu washu we nda rabela uya kona ndi fhano zwino ndi na vhathu vhavhili vhane vho to lindela mushumo vho no tholiwa vho to lindela u saina bammbiri dza uri vho tholiwa vho no wana mushumo mudzimu washu uya kona ma ndi na vhathu vhavhili vhone hoyu ṅwedzi u songo fhela hoyu vha nga vha tshi dzhena mushumoni vha tshi khou shuma kana ṅwedzi u ḓaho kana wonoyu ṅwedzi Zwino nga iṅwe nḓila ndi khou nyanga u amba uri mini? A si ngauri nṋe ndi a kona. Mudzimu washu u tou kona. Zwithu zwa nga nṋe kana zwa zwa hashu zwa hashu nṋe ndi khou amba zwa nṋe mukula kana zwanga zwi ḓa nga nga vhukoni zwi tou khakhamudzhiwa zwi ḓa zwo konḓa. Nṋe ndi tshi wana mushumo ndo wana mushumo ndo no vha muthu muhulwane nga maanḓa 20 30 years 30 years vhana vha khou tholiwa vha na 23 years 24 years 25 years a shuma a shuma a shuma a shuma mara zwino nṋe ndo shuma nyana pension i khou yela vhaṱe zwithu zwashu zwi ḓa ngo konḓa nga maanḓa vha sedza khaladzi yanga vhaḽa vho ṋengwenda vhane vha ḓivha vho ṋengwenda vho phasa vhudededzi kale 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 vho fhedza 10 15 years vha sa shumi vho tholiwa zwino pension i khou yela vha zwi vhona zwori hu na zwithu zwine zwa ḓa zwi khou ita zwi tshi khou konḓa zwi tou khakhamudzhea zwino nga iṅwe nḓila ndi khou nyaga uri mini vhone namusi ri khou nyaga u rabela hu na thimu afha ri ḓo rabela hu na thimu hafha ya vha i hone ri ḓo vha rabelela na vhone vhane kha vha vhe vha ho ḓa mulovha arali na zwiṅwe zwine vha khou zwa zwa vha uri vha khou khakhamudzhea khazwo na vhone kha vha rabele vha si khou rabeleliwa vha tshi khou tou rabela zwavho zwi ḓo vha zwi khou luga gungwa ḽavho ḽi ḓo vha ḽi khou huliwa vha nga vha khamusi tshiṅwe tshifhinga vha na mugulu kana ṅwana wavho a na ṅwana uri a wane ṅwana wa vhuvhili zwi khou konḓa kana o mu wana mara zwi tshi khou konḓa zwithu zwi hone zwi ḓa zwi tou khakhamudzea zwi tou lwiwa nazwo ri tou thoma ra lindela ra zwi pfa ra vhuya ra sanga ri sa lingea ra ya huma ina nga iṅwe nḓila ndi khou amba uri mini zwithu zwa hone a zwi ḓi zwo leluwa ri tou thoma ra zwi lindela ra zwi khakhamudza zwi khakhamudza ndi uri mushumo wono u tshi ḓa ri fanela u thoma ra u apuḽaya u sa ḓe ha tholiwa vhaṅwe nṋe nda si tholiwe zwithu zwa hone ṅwana wa hone u a vha na ṅwana hu tshi ruḓiwa vhuvhili ri tou thoma ra lindela 10 years ya fhela a kona u vha na muṅwe ndi uri zwithu zwa hone zwi tou konḓa zwi a konḓa uri zwi swike ndi zwi wane ri ḓiphinevho ngazwo. Zwino ina ndi humbela uri takuwe nga milenzhe. Ndi humbela vhathu vhoṱhe vhane zwithu zwavho zwi a konḓa zwi tshi ḓa kha vhone vha tshi rabela a zwi iti. Vha ḓe vha ri nga phanḓa. Arali vha hone vhane zwithu zwa nga nṋe na tshikoloni ndi tshi phasa ndi a thoma nda to feila nda kona u phasa. Ṅwana a tshi ya tshikoloni vha ḓivha zwa uri u feila zwi a konḓa nga maanḓa. Zwi a konḓa u feila ndi na vhana nṋe vha no dzhena tshikoloni ndi khou badela school fees ndi khou badela mini a mpfeilelaho ṅwana u vha o nnduzisa nga maanḓa u vha o nnduzisa nga maanḓa. Vho Makuya kha vha bve vha ḓe vha vha sedze hanefha.